א חשוב עולם, אזוי ווי מ'זוכט חיזוק פאר די פאר די זומער, באקומען חיזוק פון גדולי תורה, האבן מיר די חיזוק און כבוד צו האבן דא איינער פון די גדולי תורה פון ארץ ישראל, הרב הגאון ראש ישיבה רבי שאול אלתר שליט"א ראש ישיבת שפת אמת בן כבוד קדושת אדמו"ר פון רבי מנחם מגור זצ"ל קדוש לברכה און געבן דברי חיזוק און דברי פלפולי דתורה, א חיזוק פאר די זומער, די עולם זוכט די חיזוק האבן מיר די זכי' און כבוד אויפצורופן ראש ישיבה שליט"א מיט די היינטיגע שיעור, ווילן באדאנקען ר' מאיר מלניק פאר מנדב זיין די היינטיגע מעמד קידוש השם, ראש ישיבה שליט"א. ווערט פארציילט אז ס'איז געווען א מגיד וואס האט געהאט איין שיינע דרשה אויף פרשת קורח. פרשת קורח וויפיל מאל קען מען רעדן? קען מען רעדן די וואך פון קורח, אפשר א וואך שפעטער נאך די פרשה, וואס טוט מען די אנדערע פופציג וואכן? עס שטייט טאקע פרשת זו יפה נדרשת אז שטענדיג איז דא ביי אידן מחלוקת'ן, קען מען שטענדיג דרש'נען אויף קורח, אבער פארט ער קומט דאך צו א ציבור קען דאך נישט זאגן קומט דרש'נען קיין מחלוקת. וואס האט ער געטון? פלעגט האלטן א טיכל און אזוי ארויסלאזן כאילו עס איז געפאלן די טיכל, אוי ס'איז אריינגעזינקען אזוי ווי קורח מיט די כנופיא זיינע, אז מ'רעדט שוין וועגן קורח לאמיר זאגן א משל, אונז האבן נישט די פראבלעם מיט פרשת קורח ווייל מיר האלטן פרשת קורח, ביי אונז איז די ווארט פארקערט, די שיעור האט נישט קיין שייכות, נאר עס האט געהייסן אויף פרשת השבוע, מוז מען מאכן א שטיקל דריידעלע און מ'זאגט מקשר זיין אויף די פרשה. אין פרשת קרח שטייט נאך די גאנצע מחלוקת פון קרח, ווי ער האט אויפגעוויזן בוקר ויודע השם, מיט די גאנצע מעשה מיט די דגלים מיט די צריפים, ואני הנה נתתי לך את משמרת כלמותי, שטייט אין תורה אויסגערעכנט כ"ד מתנות כהונה, בפירוש מיט דרשות פון חזל, דאס איז די פרשה פון כ"ד מתנות כהונה. זאגט רשי וואס איז די ואני הנה נתתי עפעס א שמחה? משל למלך שנתן שטר שדה לאוהבו. געקומען איינער האט מערער געווען, מלך געזאגט וואס הייסט יעדער איך געב א מתנה יעדער קומען מערער זיין, האט מלך אים געגעבן א שטר אסף והעביר בערכאות, א שטר האט דער מלך געווען צופרידן יעצט איז די פעלד אוועקגעשטעלט געווארן ביים מקבל ביי די אוהב וואס האט באקומען, אזוי דא אויך, אזוי ווי עס איז געווען א ערעור, זאגט דער אייבערשטער אה האב איך יעצט א געלעגנהייט ואני הנה נתתי, אויסגערעכנט די כ"ד מתנות כהונה. ס'איז שווער א שאלה, קורח האט זיך נישט געשפארט אויף די מתנות כהונה. ווען קורח וואלט געווען די כהן וואלט ער מיט א גרויסע האנט גענומען די אלע מתנות כהונה. קורח האט זיך נאר געשפארט ווערט זיין א כהן, ער האט געמיינט ער וויל זיין כל העדה כולם קדושים, נישט משה, האט דער אייבערשטער אויפגעוויזן אז משה די כהן, אבער אויסרעכענען די מתנות איז נישט געווען דא א ערעור אויף די מספר המתנות בפירוש, וואס דארף די פסוק אויס ואני הנה נתתי לך תרומה מיט קרבנות מיט פדיון א גאנצע רשימה כ"ד מתנות כהונה. האט זי געהאט. ס'דא א הלכה אין קנינים, די רמב"ם שרייבט אין הלכות מקח וממכר, אין שולחן ערוך הלכות מקח וממכר ברענגט די רמב"ם הלכות מכירה, שולחן ערוך אין הלכות מקח וממכר ברענגט עס אראפ, אין המקח נגמר בדברים, לכאורה ראובן מיט שמעון ווילן פארקויפן איינער צום אנדערן א זאך, קויפן אדער געבן א מתנה צו פארקויפן ווי ס'איז, לכאורה גענוג אז מ'זאל רעדן, דער וויל קויפן, דער וויל פארקויפן, מ'האט אפגערעדט. פארקויפט? ניין. אין המקח נגמר בדברים. מקח מאכט מען מיט א מעשה קנין. דא מעשה הקנין וואס די תורה האט געזאגט, דא זאכן וואס רבנן, בכלל מוסרן הכתוב לחכמים אפילו די דאורייתא'דיגע קנינים, אבער מגדיר זיין וויפיל און וואס און ווען די אלע תנאים ווי דארף אויסקוקן די קנין, האבן בדרך כלל חזל אוועקגעשטעלט. פארוואס? ווייל א מעשה איז א געשניטענע זאך. אז מ'טאר נעמען דיבורים, כ'האב יא געזאגט, כ'האב נישט געזאגט, כ'האב געמיינט, כ'האב געזאגט א האלבע ווארט, כ'האב געמיינט צו ענדיגן, ס'איז נישט קיין אפגעהאקטע זאך. א מעשה ווייסט יעדער, מ'מאכט משיכה, מ'מאכט הגבהה, מ'מאכט חזקה, מ'מאכט שטר, א אפגעשניטענע זאך, נישט געטוען, נישט פארקויפט, געטוען איז פארקויפט. איז ווייסן ביידע צדדים אז ס'נישטא קיין ספיקות, ווערט זייער מתחזק די גמר דעת מיט די החלטה פון די מקח. דאס איז סוד אין קנינים. וועלכעס קנינים האבן חזל געמאכט יעדער קנין זיין סארט וואס פאסט מער ביי אים, קנינים וואס מ'קויפט קרקעות, שטר וכסף, קנינים וואס מ'קויפט מטלטלין, מסירה, הגבהה, משיכה, אין די מטלטלין אליינס איז דא געוויסע סארטן פון קנינים. איינע פון די קנינים איז קנין סודר. קנין סודר איז כליו של קונה, די קונה קומט און געבט עפעס א כלי, וואס ס'איז, צו ס'איז א נאדל, א טשוואק, צו ס'איז א זייגער וואס איז ווערט טויזענטער דאלערס, א כלי, יעדע כלי וואס ס'איז, די קונה געבט אוועק דעם מוכר, די אוועקגעבן דאס מאכט א כלי, מיט דעם קען מען קונה זיין. נישט ארום רעדן צו ס'הייסט מיסוד פון קנין כסף צו נישט, אבער נישט דאס איז אונזערע געשמועס דא. קנין סודר איז זייער א ברייטע קנין, זייער א פראקטישע קנין, יעדע האנט האט א פעדער, יעדע מענטש האט ביי זיך שטענדיג א, כמעט שטענדיג, עפעס א כלי קונה צו זיין, און ס'איז זייער א מקיף'דיגע קנין, קרקעות נקנה בקנין סידור, מטלטלין נקנה בקנין סידור, התחייבות, א מענטש וואס וויל נישט פארקויפן נאר וויל אונטערנעמען א התחייבות, געבן יענעם, מפרנס זיין יענעם, געבן יענעם עפעס, איז מיט קנין סידור, זייער א מקיף'דיגע א כולל'דיגע קנין, איין זאך איז ארויס מן הכלל, מזומנים, מטבע, אין מטבע נקנה לחבירו, א מענטש וואס וויל מקנה זיין יענעם געלט, געלט איז אנדערע וועגן, חצר, יד, שיר, אנדערע וועגן, נישט מיט קנין סידור. איז דא א אינטערעסאנטע שאלה אין מרדכי בבא בתרא למעשה די דף היומי פון יענע וואך, מענטשן לערנען היינט שאטנשטיין כ'ווייס נישט אויב יא תוספות נישט תוספות אין מרדכי איז זעלטן אז מ'זאל אריינקוקן, אויף יעדע פאל די מרדכי אין די דף היומי פון יענע וואך זאגט נחלקו חכמי הדור, א איד וואס האט געוואלט פארקויפן אדער אוועקגעבן יענעם פארמעגנס, קרקעות, מטלטלין, און מעות, מטבעות, א בטלה ווי מ'רופט אויפן אידישן שפראך. און האט געמאכט א קנין סידור, די קונה האט געגעבן א פעדער א קנין סידור, יענער האט עס גענומען, אפגעמאכט, געווארן פארקויפט די קרקעות די מטלטלין, וואס איז מיט די געלט, די פעקל געלט, אין מטבע נקנה בחליפין, קנין סידור איז חליפין, לכאורה נישט נקנה געווארן, נחלקו חכמי הדור ברענגט ער, מרדכי, בבא בתרא, סימן תר"ג. יש אומרים אז אין הכי נמי די קנין איז אפגעטיילט געווארן, די קרקע איז נקנה געווארן, מטלטלין איז נקנה געווארן, פאר קנין סידור איז קונה בקרקע ומטלטלין, און די מטבע נישט, פאר מטבע נקנה בחליפין. יש אומרים די גאנצע קנין איז בטל, פאר זיי האלטן אז קנין שבטל מקצתו בטל כולו, די סוגיא דארט אין בבא בתרא, עד קני עד וחמור, בטל נישט בטל. א דריטע דעה, און אויף די דעה גייט מען רעדן אין די שיעור, א דריטע דעה מיגו דקנה מטלטלין וקרקעות קנה נמי מטבע. אונז ווייסן אין ש"ס אסאך מאל איז דא די מושג פון מיגו, מ'וועט ברענגען א דוגמא פון סוכה למרות ס'איז נישט בהכרח אז ס'איז צוגעשטעלט, ס'איז דא הלכות ווי אזוי מאכט מען א סוכה, וועלכע סארט ברייט מיט לענג דארף האבן דפנות פון סוכה, איז דא הלכות ווי אזוי ווערט א ארט רשות הרבים, רשות היחיד מ'זאל מעגן מטלטל זיין, ס'איז נישט די זעלביגע הלכות, די היתר פון טלטול איז נישט די היתר זיצן סוכה, אבער שבת חול המועד סוכות זאגט די גמרא מיגו דהוה דופן לסוכה הוי דופן לשבת אדער מיגו דהוה דופן לשבת הוי דופן לסוכה אין סוכות. און ס'קען זיין אז דארטן א באזונדערע טעם, די ר"ן גייט דארט מיט א ספעציעלע יסוד, אבער ס'דא א געדאנק, ווען ס'איז א דאורייתא'דיגער געדאנק, ס'רבנן האבן עס געזאגט מיגו, וויבאלד ס'העלפט אויף דעם העלפט אויף דעם. אזוי ברענגט מרדכי בשם א שיטה פון חכמי הדור, ער איז נישט מפרש בשמם, און שטייט נישט אין, איך האב נאך נישט געטראפן אין אנדערע ראשונים זאלן רעדן אויף דעם, חכמי הדור, אז מען זאגט מיגו, מיגו וואס די קנין איז מועיל לקרקע ומטלטלין איז מועיל נמי למטבעות למזומנים, למרות לכשעצמו זענען זיי נישט נקנה מיט קנין סידור. דאס איז זאכן וואס איז נקנה, עס איז דא פארשידענע קנינים. וואס איז מיט דבר שלא בא לעולם? אלע ווייסן דאך אז פארקויפן קען מען נאר א זאך וואס איז דא אויפן וועלט, ס'עקזיסטירט אויף די וועלט, און ס'איז דיינס. אויב א זאך איז נאכנישט געוואקסן, הגם ס'איז מיין פעלד, ס'וועט וואקסן און זיין מיינס, אבער ס'איז נאכנישט געוואקסן, אדער א זאך וואס איז געוואקסן אבער ס'איז נישט מיינס, מ'האט נאכנישט געקויפט, ס'הייסט אויך נישט לא בא לעולם. לא בא לעולם מיינט מען אדער פיזיש איז דאס נישט געוואקסן אויף די וועלט, אדער ס'איז דא אויף די וועלט אבער איך האב נישט געקויפט, ס'איז נישט מיינס, הייסט דבר שלא בא לעולם. אין אדם מקנה מחלוקת תנאים, אמוראים, א גרויסע מחלוקת, אבער די הלכה איז אין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם. קען נישט מקנה זיין א זאך וואס איז נישט דא אויף די וועלט, אדער ס'איז דא און איז נישט מיינס. ווי איז די דין א מענטש מקנה יענעם א זאך וואס איז בא לעולם מיט לא בא לעולם? וועט מען אויך זאגן מיגו? מיט איין קנין, מיט געלט לאמיר זאגן, מיט אן אנדערע קנין, נישט אריינגיין אין וועלכע קנין מאכט מען דבר שבא לעולם, מיגו וואס איז חל די קנין אויף בא לעולם איז חל אויף לא בא לעולם, פונקט ווי איך זאג מיגו ס'איז חל די קנין סידור אויף קרקע מיט מטלטלין איז חל אויף מטבעות אויך, איז א מחלוקת די רבי עקיבא אייגער מיט די גר"א, דעם איז מחלוקת איז נאך פריער, רבי עקיבא אייגער ברענגט שוין נחלקו כותבים בתשובות חכמי הספרדים הראשונים, רבי עקיבא אייגער האט אסאך. געלערנט גענוצט געברענגט ער ברענגט עס שוין איך ווייס וואס אלטע מחלוקת אבער איך כאפ נאר די באוויסטע נעמען רבי עקיבא אייגער מיט די גר"א רבי עקיבא אייגער שרייבט אז נישט אין תשובות תנינים צדיק ז און די גר"א אין חושן משפט הגהות הגר"א סימן רט סק ל"א נעמט אן בפשטות אז יא. מחלוקת צו מען קען מקנה זיין דבר שלא בא לעולם מיט א דבר שבא לעולם צוזאמען לויט די שיטה וואס האלט אז מען זאגט אמרינן. איך האב פארגעסן צו זאגן פריער, די שיטות די רש"י און מרדכי ווערן געברענגט אלע אין די רמ"א, רמ"א סימן רג ברענגט ואם הקנה לו מטבע ומטלטלין, יש אומרים דבטל הכל, יש אומרים דקנה רק המטלטלין ולא המטבע, ויש אומרים מיגו אז קנה דעם און קנה דעם, די דריי דעות ווערן געברענגט אין סימן רג. יעצט קומט מען צו צו אונזער דריידל, צו אונזער דרוש וואס מ'וויל מחבר זיין די פרשת קרח. מ'קען מאריך זיין מיט מכות כהונה און זאגן אזוי, בשלמא פדיון בכור איז געווען אין מדבר, וועט דאך אמאל זאגן יביאך יום איז נאך נישט אין מדבר, דאס איז געווען בכורות. אבער תרומות, תרומות איז געווען נאר אין ארץ ישראל. אין שפעטערדיגע דורות האט מען געמאכט תרומה חוץ לארץ מעיקר הדין איז אפשר קען איינער מאריך זיין אויף די מתנות כהונה, משה איז א אהרן איז א כהן, אהרן האט באקומען די די מתנות כהונה, אבער מען קען אים נישט מקנה זיין יעצט דא אין מדבר מתנות כהונה אין ארץ ישראל, רעכנט די פסוק אלע כ"ד מתנות כהונה, און די וואס זענען נוהג אין מדבר. די זאכן וואס יא, די ראשית הגז, די אלע זאכן וואס יא נוהג, אויב ס'האט נוהג געווען אין מדבר, די זאכן וואס האט נוהג געווען, און הריני מקנה הדבר שלא בא לעולם, דבר שבא לעולם איז קנה, און ממילא ואני הנה נתתי, יעצט האב איך א געלעגנהייט די אלע מתנות געבן, אפילו די אלע וואס זענען נישט אויף יעצט, זענען, די גמרא זאגט נתתם תרומת השם לאהרן הכהן, וכי אהרן אוכל תרומה, אהרן נאך נישט אריין קיין ארץ ישראל, דאך עפעס א דבר שבא לעולם, א שפעטערדיגע זאך, אבער קנה, שבט הכהונה. שבט לוי האט געקויפט די אלע די אלע זאכן. דאס איז די דריידל ווי מען זאגט מקשר זיין צום פרשה. אבער לאמיר צוריק גיין צום צו די נושא וואס מען האט גערעדט, די שיטה. כ'וויל פריערט מחדד זיין. דאס הייסט אפלאזן א רגע די דבר שבא לעולם וואס מען האט יעצט דערמאנט די מחלוקת רבי עקיבא אייגער מיט די גר"א, און צוריק גיין צום עיקר השיטה. מ'וועט עס נאכאמאל דערמאנען. א מענטש איז מקנה מיט א קנין סודר, קרקע אדער מטלטלין אדער ביידע, און מיט דעם מזומנים מטבעות, מגוי שחל הקנין על הקרקע ומטלטלין, חל על המטבעות. וואס איז די פשט פון דעם מגוי? וואס מיינט וואס איז פשט דאך מסביר זיין. מ'האט פריער געזאגט א דוגמא, ס'דא מגוי דהוה דופן לסוכה דופן לשבת, אדער מגוי דהוה דופן לשבת הוה דופן לסוכה. דארטן רבנן האבן אוועקגעשטעלט די גדרים, לאמיר אננעמען, לאמיר נישט רעדן צו ס'איז מדאורייתא אויך מהני די מיגו, לאמיר אנכאפן א דרבנן, רבנן האבן די וואס געזאגט ווי אזוי ס'דארף אויסקוקן די מחיצות אויף מטלטל זיין שבת, וואס מדרבנן איז נישט גענוג ביז ס'וועט זיין אזוי און אזוי און אזוי, זאגן רבנן, שבת סוכות לאז איך דיר מטלטל זיין אפילו עס שטייט נישט אין מיינע דא פאר איך הפה שאסר הפה שהתיר הם אמרו והם אמרו, רבנן האבן קובע געווען די צורת הדופן ווי ס'דארף אויסקוקן. האבן רבנן געזאגט, איך זאג מיגו, ס'איז דאך בידו. ביי קנינים, רבנן האבן זיך נישט אריינגעמישט, ס'הייסט, קנין דארף א גמר דעת, און מ'האט מקפיד געווען די מיוחד, ס'הייסט, ווי אזוי ארבעט די מיגו ביי קנינים? מ'האט געקענט זאגן חזל זאגן א חוק, וויבאלד דו האסט מקנה געווען מטלטלין מיט מיט קנין סודר, מטלטלין מיט מטבעות מיט קרקעות צוזאמען, איז די גאנצע פעקל חל. ס'וואלט לכאורה בעסער געווען צו זאגן חזל האבן נישט געמאכט קיין חוק, חזל זאגן נאך וואס דארף איך מעשה הקנין? פארוואס דארף איך מאכן משיכה אויף קונה זיין א פעדער? פארוואס דארף איך מאכן חזקה אויף קונה זיין א קרקע? איך דארף בעצם גומר דעת זיין. און חזל האבן געוואוסט אז די מחשבות קען מען נישט דערקענען פון א מענטש. דיבורים קען מען דערקענען, אבער דיבורים איז נישט קיין געשניטענע זאך, יא געזאגט, נישט געזאגט, האבן חזל די תורה למעשה האט געפאדערט יעדע קנין מוז זיין מיט א אפגעשניטענע זאך, מיט א מעשה קנין, אבער די ווארט איז די גמר דעת. אויב מ'וועט אוועקשטעלן די הלכה אז ווען א מענטש מאכט א קנין וואס איז מועיל לקרקע מטלטלין עט עס העלפן אפילו אויף מטבעות, עט ממילא זיין א גמר דעת אויף דעם, ווי אזוי חזל שטעלן אוועק די קנין, אזוי ווערט די גמר דעת פון די מענטש. אזוי ווערט די גמר דעת פון די מענטש. ס'הייסט די מיגו דא ארבעט נישט מיט עפעס א חוק, מיט עפעס א גזירת הכתוב, וויבאלד ס'האט געהאלפן דא, עט העלפן ביי דעם. די מיגו פשוט געט מיר וואס יעדע קנין געט מיר. וואס געט מיר יעדע קנין? א גמר דעת אויף די געוויסע קנין. נאר וואס דען? חזל האבן געהאלטן מאיזה טעם, נאך צוקומען צו דעם שפעטער, אז מטבע קען מען נישט קונה זיין בחליפין. אבער די מינוט וואס ער איז קונה מיט די חליפין מיט די קנין סודר א קרקע און האט א גמר דעת קונה זיין די קרקע, איז עס שוין לייכטער גומר צו זיין אויכעט אויף די מטבע ווייל ער ווייסט עס איז איין פעקל, עס איז איין גמר דעת. די יציאה חזל האבן געזאגט אלץ איז נקנה בקנין סודר, וואלט איך קונה געווען. כ'האב נישט דא קיין פראבלעם, חזל האבן דא נישט דא קיין מניעה זאגן די מיגו מאכן ס'זאל קונה זיין. כ'וועל באלד מחדד זיין נישט נאך שקומען ווי מ'זאגט צו די פוינט, צו די נקודה, כ'וועל עס באלד מחדד זיין. וואס איז למעשה דער פראבלעם ביי דבר שבא לעולם, לאמיר נעמען פון א אנדערע ווינקל אפשר די ווארט. וואס טענה'ט רבי עקיבא אייגער וואס זאגט אז מיט דבר שבא לעולם קען מען נישט מקנה זיין מיט א מיגו, מיגו וואס ער פארקויפט א דבר שבא לעולם איז ער מקנה א דבר שבא לעולם. זאגט רבי עקיבא אייגער. נישט האבן א זאך וואס מען קען מקנה זיין. בסדר, דאס דא דער קנין, יענע קנין, דאס איז נקנה בחזקה, דאס בשטר, דאס איז נקנה בקנין סודר. האסט, דער קנין האט געהאלפן אויף עפעס, ער העלפט אויף די גאנצע פעקל, ער העלפט אויף אלע דריי זאכן. דבר שבעולם קען מען נישט מקנה זיין בשום קנין שבעולם, ס'איז נישט קיין בר הקנאה בכלל, ס'איז נישטא אויף די וועלט וואס וועט העלפן דעם מיגו אויף דעם. אזוי טענה'ט רבי עקיבא אייגער. כ'מיין זאגן, מ'וואלט קענען זאגן ס'איז א חוק, אזא גזירת הכתוב, חזל קענען זאגן, האסט געמאכט א קנין וואס אביסל העלפט, אלעס העלפט. חזל האבן נישט געמאכט קיין חוקים ביי קנינים. קנינים דארף מען א גמר דעת. לאמיר אפשר גיין, כ'בעט א מחילה פון די עולם, כ'האב עס נישט גוט, איך בין נאכנישט צוגעקומען צו די נקודה, איך האב נישט גוט ווי מ'זאגט ארויסגעגעבן די ווערטער מיין נקודה, איך פרוביר צו אנצוקומען צו די נקודה, לאמיר גיין פון א אנדערע ווינקל אנצוקומען צו די זאך, לאמיר רגע אנגיין פון א אנדערע ווינקל. פארוואס קען מען נישט מקנה זיין דבר שבעולם? לאמיר נעמען אזוי, ר' שלמה אייגער רעדט אויף די שאלה, ער ברענגט נישט זיין טאטע, כ'קלער אז תשובת קנינים פון ר' עקיבא אייגער געדרוקט געווארן שפעטער, נישט אזוי ווי תשובת קמא, האט דאס אפשר נישט געהאט. שלמה אייגער רעדט פון זיך, ער ברענגט נישט זיין טאטע אין ספר עיקרים. זאגט ר' שלמה אייגער ס'איז דא צוויי טעמים פארוואס מ'קען נישט מקנה זיין א דבר שבעולם. איין טעם, לא סמכה דעתו, און דער טעם שטייט אין ראשונים, ער ברענגט נישט אבער ראשונים, בית יוסף פון מציעא שטייט דער טעם. בית יוסף מציעא ס"ו. א מענטש האט א גמר דעת אויף א זאך וואס איז דא און ס'איז זיינס. יעדע זאך וואס איז, אויב אויב ס'וועט וואקסן, א ווידער דאס, פשוט וועט וואקסן, אבער ס'נאך נישט געוואקסן. אויב וועט קויפן, ער קען קויפן, ס'איז א געשעפט, יעדער קען אריינגיין קויפן, אבער האט נאכנישט געקויפט, פעלט אין די גמר דעת. גמר דעת איז זייער א איידעלע זאך. חזל האבן געקענט זיין ירדו לסוף דעתו של אדם, ווען איז א מענטש גומר דעת בקנין? ווען איז א מענטש מחליט אויף קנין? א מענטש קען נישט אליין פארשטיין. ס'איז נישט קיין חילוק צו ער פארקויפט א דבר שבעולם איין עפל אויף א בוים וואס די עפל איז נישט ווערט מער פון א דאלער, צו ער פארקויפט אים א א פירות פון א גאנצע פעלד וואס איז ווערט א האלב מיליאן דאלער. ס'איז נישט קיין חילוק וויפיל, ס'איז נישט קיין חילוק ווי ווייט דאס איז. א זאך חזל האבן נישט אפגעשניטן די אלע קנינים איז אויך חוקים קבועים, חזל האבן נישט געוואלט ס'זאל זיין אמאל אזוי אמאל אזוי. א זאך וואס איז דא קענסטו האבן א גמר דעת, אז נישט נישט. איז דבר שבא לעולם פעלט אין די סמיכות דעת. די מענטש וויל פארקויפן, ער איז א סוחר, ער האט געארבעט א גאנצע א גאנצע סעזאן האט ער געארבעט אויף די פירות כדי צו פארקויפן דאס, ער זוכט איינער זאל אים קויפן, ער זוכט קונים, customers, ער זוכט דאס, אבער עס פעלט עפעס אין די גמר דעת. לא גמר ומקנה, לא סמכה דעתו צו פארקויפן. דאס איז די טעם וואס שטייט אין די ראשונים און רוב אחרונים. נאך א טעם זאגן די אחרונים, בעיקר דריי אחרונים שטייט די טעם, מען קען נישט פארקויפן א דבר שבא לעולם ווייל ס'איז נישטא אויף די וועלט. ס'איז נישטא, ווי אזוי וועסטו פארקויפן א זאך וואס איז נישטא? אין יכול למכור וואס ס'איז נישטא, לא בא לעולם, וואס זאל ער פארקויפן? לכאורה איז זייער א פשוטע טעם, כ'וועל מסביר זיין קינדער וועט זיין אסאך לייכטער מסביר צו זיין דער טעם, ס'איז נישט געוואקסען, לא יכול למכור מה שלא מה שלא צמח מה שלא נמצא מה שלא שלך לא יכול למכור. די אמת איז זייער א שווערע טעם, נער הייתי, איך קען נישט זאגן גם זקנתי, עס פעלט מיר נאך עטליכע וואכן, אבער כ'האב קיינמאל נישט פארשטאנען גוט, כ'האב קיינמאל נישט פארשטאנען גוט די טעם וואס שטייט אין נודע ביהודה, שטייט אין לבוש, אין סימן רט די הדרכה פון דבר שבא לעולם, און דאכט זיך מיר די ערשטע וואס זאגט דאס איז די אייניקל פון רשבץ, אין סוף תשובת רשבץ איז דא חוט המשולש, די אייניקלעך פון רשבץ און שריבט דארטן תשובות, איז די דריי זאגן וואס כ'האב קיינמאל נישט פארשטאנען, כ'האב מיך יעדע מאל געפלאגט כ'האב נישט פארשטאנען וואס פשט ס'נישטא אויף די וועלט די זאך, לאמיר רעדן א דבר שבעולם וואס איז נישט געוואקסן, פירות פון וואס דארף וואקסן לאנגערע ווינטער וואס נאכנישט געוואקסן קען מען נישט פארקויפן, איך פארשטיי מ'קען נישט מאכן קיין דזשוס פון א אראנדזש וואס האט נאכנישט געוואקסן, איך פארשטיי מ'קען נישט מאכן קיין קאמפאט פון עפלעך וואס זענען נישט געוואקסן, פארוואס? ווייל אויף צו מאכן קאמפאט אדער מאכן דזשוס מוז א זאך עקזיסטירן, ס'איז מ'טאפט עס, מ'זעט עס, ס'איז א זאך מוחשי, א זאך במציאות, קען מען נישט מאכן א זאך וואס איז נישט געוואקסן. פארקויפן איז א אבסטראקטישע זאך, א דבר מופשט, אז איך פארקויף א זאך וואס איז יא דא, אז איך פארקויף די פאפיר, זעהט מען די קנין, מ'קען זעהן די מעשה הקנין, די משיכה הגבוהה, אבער איך זעה איך מאך נישט קיין מהלך, איך מאך א קנין סודר, ס'איז בשכל, ס'איז במחשבה, ס'איז נישט במציאות. וואס דארף איך די עפל זאל זיין אויף די וועלט כדי אים צו פארקויפן? איך וועל מכבד זיין די ווארט אז א מענטש פארקויפט א דבר שבעולם, איז נישט חל יעצט די מכירה. אליבא דרבי מאיר אדם מקדים דבר שבא לעולם, ער קען חוזר זיין פון דעם. ס'איז נישט חל יעצט אין מכירה, ס'איז חל לכשיבוא לעולם איז חל. און אויב אונז זאגן אין אדם מקדים דבר שבא לעולם זאגט מען אז אפילו ווען ס'וועט קומען, אפילו ווען דו'סט קויפן, אפילו ווען ס'וועט זיין טייערס, וועט אויך נישט חל זיין די מכירה, נישט ווי רבי מאיר. די גאנצע וויכוח רבי מאיר רבנן צו מ'קען מקדים זיין דבר שבא לעולם צו נישט, איז נישט יעצט, יעצט זיכער נישט. מקדים זיין שפעטער ווען ס'וועט קומען אויף די וועלט. איז וואס די בעיה? די קונה איז דא, איז א גוי. די מוכר איז דא, איז א גוי. ביידע באשטעטיגן ס'איז מאכן א מכירה. מען קען נישט מאכן א מכירה אויף נאך א חודש. איך קען נישט נעמען א חפץ וואס דא אויף די וועלט און זאגן ס'וועט זיין דיינס נישט היינט נאר נאך א יאר. מען קען מאכן א מכירה נאך א יאר. פארוואס קען איך נישט פארקויפן א דבר שבא לעולם? מה פירוש ס'נישט דא אויף די וועלט? וואס דארף עס זיין היינט אויף די וועלט? ווער מאכט די קנין? די שכל, די גמר דעת, די נפש. א נפש פון א קונה מיט א מקנה פון גרויסע מענטשן ביידע זענען דא אויף די וועלט, פארוואס זאל נישט קענען מאכן א קנין? ס'איז דאך א נישט קיין, ס'איז א דבר מופשט, ס'איז נישט קיין דבר מציאות. כ'האב גארנישט פארשטאנען די טעם. אחרונים זאגן אזוי בפשיטות, כ'האב געצייכנט די דריי אחרונים, און דא איז די פריערדיגע אחרונים, שפעטערדיגע אחרונים נאכמער, קודם תשובה שטייט אפאר, אחרונים פון לעצטע דור שטייט אסאך, איך בין צוגעוואוינט נאר מלמעלה למטה, תורה געגעבן געווארן סיני און אזוי אראפ דורות נאך און נאך, רעכן איך די פריערדיגע אחרונים איז מה פירוש שלא בעולם אז אי אפשר למכור את זה? למה למכירה צריך להיות בעולם? מה פירוש הטעם הזה? היינו בעולם אי אפשר למכור, למה? פארוואס? מכירה איז צווישן די מוכר מיט די קונה און זיי האבן באשטעטיגט צו פארקויפן, ס'איז נישט חל יעצט. ס'איז נישט חל יעצט, ס'וועט חל זיין ווען ס'וועט וואקסן, מ'רעדט דאך וועגן ס'וועט חל זיין שפעטער, מ'קען חוזר זיין, אבער די הסכמה איז יעצט, וואס איז די בעיה? ס'איז נישט דא, כ'האב א פסוק אויף דעם? כ'האב נישט קיין פסוק אויף דעם, איך ווייס א פסוק. הראיה אז ס'איז נישט קיין אזא מין אקסיומא, אזא מין פשוט'ע זאך אז מ'קען נישט פארקויפן, רבי מאיר מיט נאך אסאך אמוראים תנאים האלטן מ'קען יא פארקויפן. ווען ס'וואלט געווען אזא מין אלף בית, אזא מין דבר פשוט אז מ'קען נישט פארקויפן דבר שבא לעולם, וואלטן די תנאים און אמוראים נישט נחלק געווארן אין א פשוט'ע שכל. וואס איז די פשוט'ע שכל? אינו בעולם, איינער קען יא פארקויפן. ווי פארציילן זיי אין די קאמוניסטישע רוסלאנד, אז געוואלט טשעפען די קינדער איז אריין עטס זעטס די טיש? יא, איז דא א טיש. עטס זעטס די שאנק? יא, איז דא א שאנק. רבונו של עולם זעט עטס? ניין. איז עפרא לפומיה כביכול נישטא. האט דער מלמד געזאגט די שכל פון די שוטר פון די דאס זעט עטס? ניין. איז דאך א סימן אז ס'איז נישטא. ס'דא זאכן וואס מ'זעט נישט. ס'דא זאכן וואס עקזיסטירן אן ס'זאל זיין. וואס דארף איך קויפן? וואס דארף דאס זיין? למה צריך להיות שיהיה? וואס דארף דאס זיין? און איך וויל אים אביסל משנה זיין, נישט זאגן אזוי טאטאליש, מען קען נישט פארקויפן א זאך וואס איז נישט דא אויף די וועלט. רבנן האבן אוועקגעשטעלט א יסוד, נישט מען קען נישט, וויבאלד ס'איז נישט אויף די וועלט איז נישט חל דיין מכירה. נישט פאר לא סמכא דעתך, רבנן האבן קובע געווען. וואס האב איך יעצט געמאכט הערן? איך וועל זאגן די וועלטליכע משל, מען קען טאנצן פון די דאך פון דריי שטאק אויף דר'ערד? ניין, מען קען נישט טאנצן. אבער מען קען יא, א משוגענער קען עס באווייזן, זיי האבן עס שוין באוויזן, זיי קענען טאנצן פון די דאך אויף דר'ערד. טאנצן פון די דר'ערד אויף מלמטה למעלה קען מען נישט, דער משוגענער קען עס אויך נישט באווייזן, טאנצן פון דר'ערד אויף די דאך. ס'דא אמאל וואס איך זאג א זאך, מען קען נישט, מען קען באמת נישט. איך בין נישט מסכים מיט די הנחה אז דבר שבא לעולם קען מען נישט פארקויפן. ס'איז אזוי ווי טאנצן פון די ערד אויף די דאך פון דריי שטאק. פארוואס נישט? מען קען יא פארקויפן. איך בין מסכים אז רבנן זענען געקומען, געמאכט א חוק, נישט רבנן, ס'איז אפשר א ברייתא'דיגע דין, מ'רעדט דאך דעם צו אחרונים נעמען אן אז מדאורייתא איז שוין נישט קיין זאגן פאר מתן תורה מ'קען פארקויפן נישט שבא לעולם, א דאורייתא'דיגע דין, און תורה האט געמאכט א חוק, רבנן האבן מגדיר געווען, ארויסגעזאגט, מסרין הכתוב לחכמים, אבער א דאורייתא'דיגע דין, אז דבר שבא לעולם זאל נישט ווערן פארקויפט, א געזעץ, פארוואס? פאר מענטשן באשטעטיגן נישט גוט די מכירה, אבער לא סמכא דעתך, דאס איז די אנדערע טעם. נישט איך פארשטיי מער דאס, נאר דא אויב זאגן דער טעם איז נאר אזוי, זאגן אז רבנן האבן נישט געלאזט תורה, די רבנן, די תורה, רבנן וואס האבן מגדיר געווען די קנינים, האבן נישט געווען גרייט אז ס'זאל ווערן פארקויפט דבר שבא לעולם. דאס קען מען הערן. מ'וועט באלד פארשטיין וואס וואס מיינט די נפקא מינה מיט די ביכער. ממילא אז ס'קומט ר' שלמה אייגער און זאגט, ברענגט ער צוויי טעמים, ספר ליקוטים ר' שלמה אייגער, פארוואס קען מען נישט פארקויפן דבר שבא לעולם איין טעם ווייל מה שלא נמצא בעולם אי אפשר למכור, אזוי שטייט אין לבוש נודע ביהודה אין חוט המשולש פון די אייניקל פון רשב"ץ, און די אנדערע טעם לא סמכא דעתיה, זאגט ר' שלמה אייגער אזוי, אויב די טעם איז לא סמכא דעתיה, בעצם קען מען פארקויפן דבר שבא לעולם. נאר א מענטש א זאך וואס נאך נישטא אויף די וועלט איז נאך נישט זיינס, פעלט אים אין די פארקויף, פעלט אין די שפיץ אין די גמר דעת, ס'איז נישט גענוג געשלייפט, נישט גענוג טיף מוכפל די גמר דעת זיינע, לא סמכה דעתו בלשון הנימוקי יוסף, עט העלפן א מיגו פון דבר שבא לעולם, עט מען זאגן אזוי ווי די חכמי הדור האלטן אז א מענטש פארקויפט קרקע ומטלטלין ומטבע, מיגו ס'איז חל די קנין סודר אויף די קרקע ומטלטלין איז חל אויף די מטבע, מיגו, פונקט ווי מיגו דהוה דופן לסוכה הוה דופן לשבת, למען הדוגמא הגם ס'קען זיין ס'איז אנדערע דינים, די זעלביגע זאך איז דא א מיגו דא, און נישט קיין חוק סתם נאר ס'איז א גמר דעת, וויבאלד אין די פעקל אין די ביזנעס אין די פעקל אין די געשעפט וואס די מענטש האט געמאכט איז דא א קנין וואס איז חל וואס איז תופס, איז ממילא די גאנצע זאך האט שוין ביים מענטש א אחיזה, א קיום, א החלטה. נאר פארקויפן א דבר שבא לעולם איז ביי די מענטש אביסל אזא אוי, אים, נישט נישט קיין זיכערדיגע זאך. די מינוט וואס די חלק פון די מקח, א חלק פון די עסקה איז א דבר שבא לעולם, געבט עס דעם מענטש א אנהאלט, א כח אויף זיך האלט זיין בכלל. כ'קען דערמאנען אפילו א דוגמא, א באוויסטער רבי עקיבא אייגער, אלע ווייסן מ'קען נישט פארקויפן פירות שבא לעולם, אבער מ'קען פארקויפן דקל לפירות, מ'קען זאגן יענעם איך פארקויף דיר די בוים לפירות וואס וועט זיין נאך א יאר, אדער די שדה לפירותיה. פשוט לערנט מען יענע ווערט א שיטה פון די דקל אויף דער סעזאן, אויף דער עונה אויף די פירות, נישט זיין דקל, פארשטייט זיך. איז ממילא האט ער געקויפט די דקל איז די פירות זיינס, האט ער געקויפט די פעלד לפירותיה איז די פירות זיינס, א שיתוף צייטווייליג אויף דער זמן. זאגט רבי עקיבא אייגער אן א פרק המפקיד און למעשה די רשב"א האט נישט מקפיד געווען רשב"א אין גיטין ניין ס'איז נישט קיין שותפות נישט פארקויפן א חלק נאר כדי צו געבן די דבר שבא לעולם עפעס א ממשות עפעס עפעס א מציאות עפעס א אנכאפ אז ער רעדט וועגן א דקל וואס איז דא ער רעדט וועגן א פעלד ס'איז לויט דעם איז נאר א שאלה פון א לשון פון א ניסוח, וויבאלד האט געזאגט דקל לפירותיה, נישט פאר דער באמת געווארן א שותף פון די דקל, און אזוי ווי איז א שותף פון די דקל, איז די חלק זיינע איז די פירות וואס וועט וואקסן זומער. ניין, ס'איז נישט קיין נישט א שותפות, ס'איז א מכירת פירות, נאר האסט עס תולה געווען בדקל, האסט עפעס געגעבן מער א ממשות, מער א סמיכות דעת, אזוי שטייט רבי עקיבא אייגער, אין רש"י שטייט שוין די יסוד אין רשב"א אין גיטין, זעט מען דאך אז אפילו גענוג מיט א דיבור, איין דעה דא אין די הלכה אז א מענטש זאגט. איך פארקויף דיר די דבר שלא בא לעולם לכשיבוא לעולם, האט מען צוגעלייגט די צוויי ווערטער, שוין געווארן א מקח. נאר א ענין פון א ווארט, פון א דיבור, האט שוין געגעבן א חיזוק. עס פאסט נישט צו פסק'נען אז א דבר שבא לעולם קען נישט פארקויפן אפילו לייגט צו לכשיבוא, אבער ס'דא אזעלכע דעות, ממילא לא יפלא אז חזל זאגן א מיגו, נישט קיין חוק, נישט חזל האבן געזאגט אונז זענען קובע וויבאלד די קנין העלפט לענין דבר שבעולם העלפט עס דבר שבא לעולם. די קנין העלפט נאטירליך, עס העלפט מיט די כללי הקנינים, די מענטש האט א גמר דעת דורך דעם וואס א חלק פון די געשעפט איז א בא לעולם. דאס איז די צד לויט די טעם אז מען קען נישט מקנה זיין דבר שבא לעולם וואס עס פעלט אין די סמיכות דעת און די גמר דעת, קען איך פארשטיין אז די שיטת חכמי הדור אז מיגו העלפט, און מיגו וועט נישט העלפן בתורת חוק לכאורה, מיגו וועט העלפן פאר דאס געט א קיום אויף די גאנצע געשעפט. דאס געבט א ממשות, א אחיזה, א גמר דעת, א כח החלטה צו די מענטש אויף די גאנצע ביזנעס וואס האט געמאכט פשוט לא יאומן. אבער זאגט ר' שלמה אייגער הוא תינח לו דער טעם, אבער ס'איז דא נאך א טעם אויף דבר שבא לעולם, די אנדערע טעם וואס מ'האט דערמאנט, פשוט די זאך איז נישטא אויף די וועלט, קען מען נישט פארקויפן, איז קיין שום מיגו שבעולם נישט העלפן אז ס'איז נישטא איז נישטא. ווי קענסטו א זאך וואס מ'קען נישט מאכן קען מען נישט מאכן. קען נישט פארקויפן א דבר שבא לעולם, מה יושיעני מיגו, מה יעזור לנו המיגו, וועט גארנישט העלפן. זאג איך, וואס איז דער פשט מען קען נישט פארקויפן דבר שבא לעולם? ס'איז נישט במציאות? עס הייסט שפרינגען פון דר'ערד אויף די דאך פון דריישמאל? ניין, דאס נישט. פארקויפן איז א אבסטראקטישע זאך, מען קען מאכן א קנין אויף א זאך וואס איז נישטא, קנין איז צווישן אונז. ס'איז דא אזא חוק, די תורה האט חוקק געווען א חוק, אבער זאל מיר נישט העלפן. דאס איז א קורצע טישטוך ווי די סיען וועט פעלן די אנדערע זייט. עסטו מסביר זיין מען קען נישט פארקויפן א דבר שבא לעולם און ממילא מיגו העלפט נישט. וועסטו פרעגן פארוואס קען מען נישט? עסט מסביר זיין נישט מען קען נישט, קען פארקויפן דבר שבא לעולם. נאר אזוי ווי עס איז נישטא אויף די וועלט האט די תורה געזאגט פארקויף עס נישט. קען מען דאך שוין יא. ס'איז אזוי ווי טאנצן פון אויבן אויף אונטן נאר מען האלט נישט ביי טון דאס. מיט א מיגו העלפט יא טון. פארשטיי איך נישט די פעסטקייט די. די די החלטיות זאגט מען אויף לשון אויף די ציונים שפראך, די די איך געדענק נישט אויף אידיש גענוי די ווארט, די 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 אזוי. דאס איז שוין מיינע שאלה. מען קען נישט פארקויפן א דבר שבעולם וואס ווילסטו מיט א מיגו? ווי קענסטו פארקויפן מיט א מיגו? דער אמת איז, ביז יעצט מען האט גערעדט אויף דעם מיגו, א מענטש פארקויפט א דין לעולם מיט א לא בו לעולם צוזאמען, האט מען ביז יעצט גערעדט, ס'איז נישט קיין חוק פון חזל, ס'ווערט א נאטירליך א סברא, מען האט מסביר געווען לויט די צד וואס העלפט און סמכא דעתך, אז די מינוט וואס חלק הקנין איז מיט א גמר דעת מיט דבר שבא לעולם, איז שוין דא א יציבות, איז שוין דא סטאביל די גאנצע קנין, האט עס א תוקף, האט עס א חלות. אפשר איז דא א ראיה אז ס'איז יא א בחינת חוק די מיגו, שטייט דא ודופן מה ודופן את עיקר דופן לשבת, רבנן האבן געזאגט מאך צוויי זאכן איז ביידע זענען חל. ווי זעה איך דאס? הגהות רבי עקיבא אייגער אין חושן משפט, סימן רל"ה, דארטן איז דא אזא הלכה, א קטן קען נישט פארקויפן, א קטן נישט קיין בר דעת, אפילו א קטן וואס איז שוין לאמיר זאגן אכט ניין צען עלף יאר, כ'מיין א פעאיגע קטן, ער ווייסט שוין, ער איז נישט קיין שוטה, איז א קטן מיט א דעת, כ'מיין וויפיל א קטן האט דעת, עס פעלט אים די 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 דעת פון גדלות, די אמת'ע דעת וואס זיי האבן געזאגט וואס דאס פעלט נאר ביי דרייצן, קען נישט מאכן קיין קנינים. שטייט דארט אז א קטן וואס האט נישט קיין אפוטרופוס, אויב האט א טאטע אדער א יתום אדער איינער וואס האט אפוטרופוס האט אפוטרופוס, אויב ס'איז דא און ס'איז געווען זעהט זיך אויס בזמנו א קטן אן אפוטרופוס, האבן חזל געזאגט ער האט נישט קיין קנינים קען דאך נישט לעבן, ער וועט גיין אין געשעפט קויפן אדער וועט ארבעטן וועט זיך פארדינען די פאר טאלער וואס ווי ער וועט האבן דארטן די געלט, גייט אין געשעפט אין בעקעריי ער וויל קויפן א ברויט, יענער וועט נישט וועלן פארקויפן, ער איז דאך נישט קיין בעל קנין, ער וועט נעמען ער וועט בייסן אפאר ביס, עס וועט אים נישט געפעלן, וועט ער צוריק לייגן, לא קניתי, איך האב נישט געקויפט, איך האב נישט קיין קנין, קיינער וועט נישט פארקויפן, אזוי זאגט רש"י אין גיטין. האבן חזל מתקן געווען כדי חייו, א מענטש קען נישט לעבן אין דער וועלט, אין זייער וועלט, אוודאי נישט אין אונזערע וועלט וואס דא איז אפילו אין זייער וועלט, אן קויפן מיט פארקויפן זאכן, אז עס זאל קענען פארקויפן במטלטלין. אזוי ווי ער קען פארקויפן מטלטלין קען ער שוין פארקויפן ברילאנטן אויך, ער קען שוין פארקויפן זאכן פון מיליאנען, אבער דאס איז די גדר. זיי האבן געמוזט געבן א קטן וואס האט נישט די אמת'ע דעת, וואס קען נישט גומר זיין דעת זיין בקנינים, אזוי ווי האט נישט קיין אפוטרופוס, האט נישט קיין גדול וואס זאל אים באזארגן, און ער מוז זיך אליין קויפן, קיינער וועט אים נישט פארקויפן, און ער וועט נישט קענען מקנה זיין די געלט פאר די קניה אויך, האבן חזל געזאגט במטלטלין מקחו מקח, אזוי האבן חזל געזאגט, אזוי איז נפסק געווארן אין סימן רל"ה הלכה, כדי חייו. דא ערטער וואס חזל האבן געמאכט זאכן כדי חייו, נאר בשיעור כדי חייו. א אבל מעג מאכן מלאכה בכדי חייו, דא האבן חזל געזאגט משום כדי חייו, ווייל ס'איז נישט איין טאג, ער קען זיין א קטן פינף יאר אויך, און פיר יאר קען אויך זיין א קטן, ער דארף עס אויף א לענגערע תקופה מאכן, האבן חזל נישט געגרעניצט מיט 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 א סכום מיט טעג, א קטן קען האנדלען במטלטלין, בתנאי ער איז א נישט קיין טיפש, א קטן מיט א געוויסע בעל דעת. נאר מטלטלין, נישט קרקעות. קרקעות קודם כל, פאר דאס אמאל קען זיין די קרקע האט נאר א קרקע, קען זיין א פראבלעם, דארף שטיין א אפוטרופוס, אבער קודם כל האט שוין די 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 ארום און ארום די רוב פעלער פון קטן האט מען באדעקט מיט די קנה, און קרקע הייסט שטענדיג ביי חזל א זאך וואס פאדערט זיך א טיפערע דעת אויף א קנין, מען האט נישט קרקעות האט נישט געוואלט מקנה זיין יעדע קרקע וואס האט געקויפט וואס האט געירשנט. א קטן ביי קרקעות נישט. ווי איז די דין א קטן פארקויפט מטלטלין מיט קרקעות און ער וויל זיך פארלאזן אויף תקנת חזל אז קטן במטלטלין מקחו מקח. וואס געשעט מיט די קרקעות וואס האט פארקויפט בחדא מחתא מיט איין קנין קרקעות ומטלטלין? ברענגט רבי עקיבא אייגער אין רל"ה חושן משפט אין די הגהות אין ז"ך א משנה למלך אין הלכות מכירה און דער משנה למלך ברענגט ספר כרם שלמה פון רבי שלמה אמריליו מחכמי ספרד, חכמי הספרדים, אז ס'ווענדט זיך אין די דרײַ דעות, ווי חכמי הדור וואס מ'האט יעצט געזאגט, און להסוברים משנה למלך שטייט נישט די גאנצע זאך, אבער אין כרם שלמה שטייט עס בשלימות, אז להסוברים אז מיגו דמחל קנין סודר על הקרקע ומטלטלין חל על המטבע, מיגו דחל קנין על דבר שבעולם איז חל קנין על דבר שבעולם, איז מיגו די מטלטלין וואס די קטן האט פארקויפט האט א תוקף די מכירה איז חל די מכירה ווייל אזוי האבן חזל מתקן געווען איז חל מכירתו בקרקע. דא ביי קטן קען מען נישט זאגן אונזער הסבר. אונז האבן מסביר געווען וואס איז פשט מיגו דחל קנין סודר על קרקע חל על על מטבע. מסביר אזוי. אז עפעס א מענטש וויל פארקויפן די מטבע, האט ער געמאכט דעת. נאר חזל האבן געזאגט ווי וועלכע קנין מאכט מען פאר קרקע, וועלכע קנין פאר מטלטלין, און וועלכע קנין פאר מטבעות. מטבעות אינו מותנה בחלוקה. פאסט נישט. די מינוט וואס ס'מאכט איין גרויסע טעקסט, האט דער מענטש א גמר דעת, ער וויל בעצם פארקויפן יענעם, יענער וויל קויפן, ער וויל אים פארקויפן די מטבע. איז חזל האבן געהאט לכתחילה מתקן זיין אז קנין סודר זאל זיין די מכירה פון די פון די גאנצע זאך, זאל זיין א קנין פאר די גאנצע זאך. איז הארט. אפילו ביי דבר שבא לעולם וואס איז מער פראבלעמאטיש, וואס לא סמכא דעתיה, וואס אפילו אויב א מענטש וויל קען ער דאס נישט פארקויפן, קען ער דאס נישט פארקויפן, אבער. אבער חזל האבן געשאצט אז ס'איז נישט פשט אינגאנצן לא סמכא דעתיה, ס'פעלט נישט סמיכות דעת, געב אים נאר א עפעס א הענטל, א יד, א בית יד, עפעס א אחיזה און פון סמיכות דעת וועט דער קנין חל זיין. דא די קטן האט נישט קיין דעת, קטן האט נישט קיין דעת, איך קען נישט זאגן וויבאלד ער פארקויפט מטלטלין איז ער געווארן שארף, איז נגמר דעתו, ער האט נישט, ער האט בכלל נישט קיין גמר דעת, קיין קנין מטלטלין אויך ווען נישט חזל וואלטן אים געגעבן די מעגליכקייט. אבער אז ער פארקויפט מטלטלין מוז ער פארקויפן מיט דעת מיט אלע תנאים, ס'איז נישט פשט אז פארקויפט ס'איז כפוף צו אלע הלכות קנינים, ס'איז גמר דעת, נישט קיין אסמכתא, מען פאדערט פון די קטן שטיין אין די תנאים פון הלכות קנינים, אבער ער האט נישט למעשה קיין גמר דעת. איך קען נישט זאגן מיגו ער פארקויפט דא מיט איין פעקל מטלטלין מיט קרקע ווערט א גמר דעת אויף קרקע, דא פאסט דער מיגו פון דופן סוכה לשבת, חזל האבן געזאגט אז אויב די געשעפט איז חל במחצה איז ער חל בכולו, א מעין חוק פון חזל. אז א הלכה מקח שחל מקצתו חל כולו, האלט די דיין, דאס זעה איך האלט איך פון די שיטה פון פון די כרם שלמה, וואס זאגט אפילו ביי א קטן קען מען עס קען נישט זאגן דארט אויף דעת מער וואס א קטן האט, האט נישט די גענוג דעת, נאר חזל האבן אזוי מתקן געווען עס זאל העלפן. אבער אזוי קען זיין די גאנצע מיגו מיגו פון קנין סודר ביי מטבע און מיגו פון דעם, אלס הארבעט מיט די מיט די געדאנק. ביז ווען קען מען רעדן די גמרא אויף שכם זיבן? מענטשן ווילן עסן מיטאג, וואס דארף מען פון דעם היינט? וויאזוי? ביז צו א זייגער, יא, נישט ביז א סוף, מען רעדט מיט די פריער, מען וועט נישט קומען נאכאמאל, איך האף דאך איך קום קיין אמעריקא פון אייבערשטענס הילף נאכאמאל, נישט באשטעלן נאכאמאל, הארט נישט מיין זייט איז נישט באשטעלן, איך זוך נישט דרשות אויך נישט דרשה חדש. מ'האט נאך אסאך זיסע זאכן אבער כ'וויל אביסל אגב די צופיל קען מען נישט מאריך זיין. וויאזוי? ווארט איר זאגט עס על דעתכם, ווען די עולם איז מסכים נאך צו זיצן און עס הערן איז דאן נישט שייך צו זיין. נאך רעדן אביסל עפעס זאגן עפעס א משהו אגב די צדקה. דרוש מיין איך וואס מ'רופט אן. מיר דערמאנען א חידושי הרי"ם אפשר. חידושי הרי"ם אין חושן משפט רי"ג. חידושי הרי"ם רעדט וועגן אונזער שאלה מקנה זיין וואס די אלע אחרונים רעדן, פארשטייט זיך די אייגענע די רא"ה מיט אלע אחרונים, אסאך אחרונים רעדן אויף דעם, מקנה זיין מיגו דחל קנין דבר שבעולם איז חל אויף דבר שבא לעולם אויך, דעת רוב אז מען קען עס זאגן. איז די חידושי הרי"ם מעורר א אינטערעסאנטע שאלה, דבר שבא לעולם אז מען פארקויפט איז חל יעצט, נארמאל, פארקויפט א מענטש א זאך יעצט, דבר שלא בא לעולם אפילו לויט ר' מאיר, אדער אפילו לדידן אויב ס'וועט חל זיין מיט א מיגו, וועט חל זיין לכשיבוא בעולם, ווי אזוי ארבעט די מיגו, ס'איז דאך נישט צוזאמען. ער שטעלט נישט צו דארט דעם חידושי הרי"ם, אבער איך וויל צושטעלן און מחלק זיין א דוגמא פון אגב, מ'קען פארקויפן מטלטלין אגב קרקע, דארט איז נישט א מיגו, מטלטלין אגב קרקע פאלט זיך אנדערע שוין פרעגן פארוואס קען מען נישט פארקויפן, א גמרא קידושין, א דרבנן, א קינד דאורייתא, א מענטש פארקויפט יענעם א פעלד, אגב די פעלד קען ער פארקויפן מטלטלין, דא דאורייתא'ס דארף מען ליגן אויף די פעלד און מטלטלין סבירים, דאורייתא נישט, מ'דארף אזוי זאגן, מ'דארף אהער זאגן, א גאנצע סוגיא מיט תנאים, די ראשונים פרעגן טאקע וואס דארף האבן אגב מיט תנאים, מיט א לימיט, מיט א גאנצע געשעפט, זאל חל זיין במיגו, פארקויפט קרקע בחזקה, מיגו דקרקע, קנה מטלטלין, אן אגב, אן די הלכות אגב, איז די תירוץ שטייט אין נתיבות, א גאנצע הרחבה, איך וועל עס זאגן נאר בקיצור, נאך אחרונים. קנין סודר איז א כולל'דיגע זאך, איך געב דיר די סודר פאר דעם און פאר דעם און פאר דעם און פאר דעם, איז די אלע זאכן וואס ליגן אין פעקל ווערט איין ביזנעס, איך קען זאגן מיגו ס'חל אויף דעם און חל אויף דעם, איך קען עס אפשר זאגן ביי כסף אויך, נישט קלאר, ער רעדט ביי קנין סודר, אפשר ביי כסף אויך, אפשר ביי שטר, למשל ס'דא צוויי טעמים אין די ראשונים פארוואס מ'קען נישט פארקויפן מטלטלין בשטר, ס'דא וואס זאגן אז די תורה האט נישט געגעבן די קנין, פשוט די פסוק פון שטר שטייט נאר ביי קרקע. אנדערע ראשונים זאגן מטלטלין קען נישט ווערן אויסגעצייכנט גענוג, א שטר איז א מסמך וואס דארף קענען אויסצייכענען גענוי וואס מען פארקויפט, דאס פאסט ביי קרקע, פון דא ביז דא, צען מעטער, די גוש, די חלקה, קען מען צייכענען, מטלטלין קען מען נישט צייכענען. אקסן איז דא אסאך, גיי און שרייב אין א שטר ווי ס'קוקט אויס די אקס. היינט איז דא אזא מען מאכט. בילדער, מען קען עס מאכן אזא בילד, ער פארקויפט די די זאך, יא אבער אמאל איז עס נישט געווען ביי חזל, נישט געווען די פאטאגראפיע, און ממילא לא מסמא בשטר ראשון זאגט ער, קען דיר א מענטש וועלן פארקויפן מטלטלין מיט קרקעות בשטר, ס'איז דא א גמרא וועגן פארקויפן מטלטלין מיט קרקעות בשטר ביי שעבוד, נישט ביי מכירה ביי שעבוד, ס'איז אין בבא בתרא, כ'קען נישט דא יעצט זיך אריינגיין ס'איז תילי תילים מיט עטליכע פרטים. אבער וועט העלפן מדין ריבוי, אפשר יא אדער נסיבות. מגויס דין שטר חל אויף די קרקע, איז די מוהל אויף מטלטלין, הגם מטלטלין נישטא קיין פסוק אז ס'מהלך שטר, אויב די חסרון איז אז ס'קען נישט ווערן אפגעטייטשט די שטר, פעלט נישט שטר, ס'איז קיין שטר נישט. די צדדים די פרטים האסטו דערמאנט ממש בקיצור לרמז. על כל פנים אונז האלטן די קשיא פון חידושי הרי"ם איז אונז האבן צוגעלייגט אגב, חידושי הרי"ם דאכט זיך מיר שטייט עס נישט, קנין אגב איז לכאורה נידון אין אחרונים, אבער ס'איז ראיות שטייט אין נתיבות, ראיות פון ראשונים אין הלכות הבתים, מוז זיין צוזאמען, כ'קען דיר נישט פארקויפן קרקע היינט, און אגב דעם קויפן מטלטלין נאך א חודש, מוז זיין בו זמנית, צייטווייליג, די זעלביגע צייט. און אזוי זאגט די סברה, אויב אזוי במיגו פון מיגו חל קנין סודר על קרקע מטלטלין איז חל על מטבע על דבר שבעולם איז חל על דבר שבעולם וועט דאך זיין צייטווייליג נמצא אז די דין וועט זיין נאר ווען א מענטש פארקויפט דעם דבר שבא לעולם די קנין זאל חל זיין נאך א חודש זאגט ער איך פארקויף דיר יעצט די זאך וואס איז מיינס וואס איז דא די קנין זאל חל זיין נאך א האלבע יאר מען קען עס טון אז עס איז נישט קיין קורצע קנין און נישט מסודר פארשטייט זיך. ביי קנין כסף ביי קנין וואס איז נישט כל כל שכן נאר און מיגו דעם וועט העלפן נאר ביי אזא פאל מיינען זיי טאקע אז ס'העלפט א מה נעשה מקנין אין הלכות קידושין מקנה סימן ל"ז שטייט איז דא א הלכה אז איינער מקדש א חצי שפחה חצי בת חורין איז וואס איז געווארן מקודש נאר א העלפט נאר די חצי בת חורין געווארן מקודש מ'האט אים משחרר געווען די חצי השפחה איז זי געווארן אינגאנצן פריי, איז דא א דיין אין די גמרא גמרה קידושי מכירה, פרעגט אים מר זאגט מקנה ווי אזוי דאס חל, לכאורה קען נישט זיין די אלטע קידושין ווייל בשעת ס'איז געווען א שפחה איז א דבר שבעולם, די משנה זאגט איני מקדש א שפחה לאחר שתשתחררי איז דבר שבעולם און נישט חל די קנין, זאגט אים מקנה וויבאלד ער איז מקדש די האלבע וואס איז יא משוחרר, שטייט אין סימן ר"ג אז דבר שבא לעולם און דבר שבא לעולם צוזאמען איז חל, אזוי שטייט אין מקנה. דארט נאך נישט צוזאמען, דארט נאך איין צד נאך די אנדערע צד, זעט מען אז די מקנה האט פארשטאנען אז מען קען מאכן די מיגו אפילו נישט די זעלביגע צד, מאידך גיסא פארקערט, ווען מען וואלט געהאלטן טאקע פון טענה פון חידושי הרי"ם אז כדי צו זאגן א מיגו בדבר שבא לעולם מוז דאך זיין צייטווייליג וואלט פארענטפערט געווארן א גרויסע קשיא פון רבי עקיבא אייגער. גמרא זאגט אז א מענטש איז משעבד צו יענעם א קרקע אויף די חוב, קען די בעל חוב גובה זיין נישט נאר פון די קרקע, פון די שבח אויכעט, די ביימער זענען געוואקסן, פירות, אלץ קען די בעל חוב גובה זיין. ווי אזוי? דאס האט דאס האט דבר שבא לעולם, ווי האט געקענט משעבד זיין? דאס נאר אליין קען מאכן שעבוד אויף דבר שבא לעולם אויף די אקער. וועט ער אייגער ניין, איך בין דיר משעבד די קרקע, אבער אקעי, מיגו פון דעם העלפט דבר שבא לעולם אויף ביידע איז קשה. ניין, די קרקע בין איך משעבד יעצט, די פירות איז נאר שפעטער ווען ס'וועט וואקסן, ביי דעם איז נישטא קיין מיגו. איך קען נאר זאגן בקיצור וואס מ'וואלט געקענט טענה'ן אויף די דברי דריש א שאד כ'וויל נישט פייניגן מ'קען טאקע נאך אפאר מינוט ווער ס'זאגט ס'קען ארויסגיין וועט קיינעם נישט רבותי איך וואלט אויך ארויס א בעל דרשן וואלט געזיצן עפעס אפאר מינוט לענגער וואלט אויך ארויס ס'וועט זיך פילן אנגענעם ארויסצוגיין ווער ס'איז מיד אדער דאס פשוט א שאד טייערע ווערטער כ'וויל עס אויסזאגן ביז וויפיל מ'קען. איז למעשה דא ליגט די נקודה די הבדל צווישן אגב וואס ביי קנין אגב פאדערט זיך אז די מטלטלין זאלן ווערן פארקויפט מיט די קרקע און צווישן דא דא דאס נאר א ענין כדי צו מאכן א חלות כדי די מענטש זאל זיין גענוג ראציאנאל גענוג סטאביל גענוג החלטי גענוג פעסט ביי זיך אין די קנין פון די דבר שבא לעולם מוז זיך ער זאל באשטעטיגן דענסמאל דורך נאך א זאך, ס'ארט נישט אז די די dates די תאריכים פון די קנין זענען אנדערש, נישט די חלות אין דבר שבא לעולם העלפט מיר צו די חלות אין דבר שבא לעולם, די החלטה פון די מענטש, די זיכערקייט פון די מענטש, וואס ארבעט ס'איז צוויי זמנים, באגב איז די ווארט די חלות, ס'איז דא א לאנגע אבן האזל אין פרק ג' מכירה דאכט זיך וואס איז גענוי ביי קנין אגב ס'איז בטל ב. מעג אבער אני לא רוצה פה להיכנס, אני רק מרמז לאלה שאוהבים לומדות יוכלו לראות שם מה גדר הקנין, אבל פשטות דארט די פשט די חלות איז מקיף, ס'ווערט איין זאך, מיר זיין צוזאמען און מיר נישט די חלות. ווענדט זיך דאס אין וואס מ'האט געזאגט ווי אזוי ארבעט די מיגו ביי די זאך. האט זי געזאגט דריש און ביי דאס איז דאך געשטאנען ידרוש בהלכה ואגדה האט מען מיר געזאגט מען מוז דאך דרש'נען באגדה אויכעט, וואס מ'האט פריערט געזאגט איך נאר געווען א דריידל אויף די פרשה נישט קיין אזא חידודא בעלמא. איך האב ליב שטענדיג צו זאגן די פני יהושע קדושה ס'איז אזוי זיס אזוי געשמאק אזוי גוט אגדה, בכלל נישט חלק הלכה חלק אגדה, די ערשטע פרק פון קידושין. וועט דאס נישט נישט קנינים. אשה נקנית אזוי און אזוי, יבמה נקנית, ודברא נקנה, מטלטלין נקנין, בהמה נקנית, מסירה אלעס קנינים קנינים. שפעטער גייט אריבער די פרק מצוות, מצוות הבן על האב, אב על הבן, כיבוד אב, תפילין, תלמוד תורה, מצוות. די שאלה שטעלט זיך ווי חזל האבן נישט געטראפן נאר ביידע צוצושטעלן אין איין פרק. ראשונים פארשטייען שוין די שאלה איז ענטפערן וואס ענטפערן. ווייל יהושע זאגט אזא געשמאקע תירוץ, אזא גוטע תירוץ. יהושע זאגט א מענטש, תנא נישט קענט לויט א מענטש פרק אין משנה די תנא רעדט כסדר מען קויפט און מען קויפט און מען קויפט א אישה און און עבדים און קרקעות און שטרות, מען מוז זאגן דעם מענטש ס'איז דא נאך צו קויפן, ס'איז דא מצוות, מען קען קויפן עפעס אנדערש אויך. זאגט יהושע אזוי קומט, אזוי דארף א תנא רעדן, מען קען נישט ענדיגן די פרק נאכדעם, ס'איז א פרק פון קויפעריי, מען קומט קויפן זאכן דא, מען איז געקומען, קומט מען קויפן אנדערע זאכן. דאס מיין איך לדברינו, און אין שפת אמת אין פרשת חוקת שטייט, מען רופט דאס עולם הבא, וואס הייסט עולם הבא? עולם הזה ועולם ההוא ועולם האחר, דאס איז הבא, ווי קומט ער? זאגט דער שפת אמת די בעסטע ווארט, בא מתוך עולם הזה, עס עולם הזה מיינט אונז קלערן שטענדיג עולם הבא איז עפעס אנדערש, די עיקר איז אונז לעבן דא, אונז טוען וואס אונז ווילן, מען לעבט אפ א גוטן טאג, ערגעץ וואו דארטן, זאג שטענדיג מיינע תלמידים, גמרא שטייט אסאך מאל חייב בדיני שמים, עפעס אזוי ווי מ'זאגט מענטשן גייען ארויף אויף מארס אויף די מאדים, איז דארטן דא א דיני שמים ערגעץ וואו. אבער פארט למעשה פטור, געווען א קינד האב איך אזוי פארשטאנען, פטור, זהו פטור, דיני שמים, עפעס ערגעץ וואו דארטן אין אין מאדים, ווייס איך נאך צוואנציג יאר ארויף קען דאס עפעס דיני שמים, דאס די דיני שמים איז דא, דער אייבערשטער איז דא, עולם הבא נישט דארטן, דא איז עולם הבא. דיינע מעשים, דאס איז דיין עולם, ווילסט האבן דיין עולם הבא, וויסן ווי קוקט אויס, קוק וואו דו ביסט דא. ס'איז דבר שבא לעולם מיט לא בא לעולם צוזאמען, דורך די בא לעולם איז דא די לא בא לעולם, די עולם הבא וואס איז נאכנישט געקומען, וואס דארף קומען נאך לאנגע יארן, זאלן אלע מאריך ימים זיין ושנים, דערווייל עס ווערט נאך פארבעסערט, מ'ארבעט נאך מער דא. קומט מתוך מיגו צוזאמען מתוך דעם וואס א מענטש דא קוקט ריכטיג, מאכט ריכטיג, ארבעט ריכטיג. ס'איז דא א מסורה אין פרשת שלח די פריערדיגע פרשה שטייט וראיתם, שטייט דריי, מער פון דריי מאל, לאמיר אנרופן דריי מאל די מסורה ברענגט, שטייט מהו הודיעני השם קצי ומידת ימי מהו. וראיתם את הארץ האט האט משה רבינו געזאגט צו די מרגלים וראיתם את הארץ מה היא, און אברהם האט געזאגט צו עפרון ארבע מאות שקל כסף ביני ובינך מה היא, וואס איז די מסורה וואס איז די שייכות? הודיעני השם קצי ומידת ימי מה היא, מ'זאגט נישט אין גמרא שבת גזירה מלפני, מ'זאגט נישט די דאטום פון די מענטש, אבער מידת ימי, נישט ווי לאנג איך וועל לעבן, מידת אין די טיף. וועלכע סארט לעבן לעב איך? שפת אמת איז נפטר געווארן האט די אמרי אמת געזאגט צום ברודער זיינעם די טאטע האט געהאט לאנגע טעג געלעבט לאנגע טעג האט זיך געוואונדערט אריכות ימים געשטארבן ביי 58 א יונגע מענטש שלא עלינו וואס אריכות ימים? ניין שנים איז געווען 58 אבער אריכות ימים די טעג בא בימים פילע טעג מידת ימי ביז ווי איז טיף מיינע טעג ביז ווי איז הויך מיינע טעג ביז ווי קום איך אן מיט מיינע טעג. מידת ימי מהו, כ'האב אמאל געזאגט צו א גמרא אין שבת, וואס זאגט א מענטש גייט גייט צום מארק קויפן ירקות, און ס'איז געווען דארט ירקות וואס מ'האט פארקויפט פעקלעך, א בינטל האט געקאסט א זוז, זאגט די גמרא יעדע בינטל צאלט מען א זוז, קלויב אויס די לענגערע בינטלעך, פארצאלן וועסטו א זוז נישט מער, און באקומען וועסטו א לענגערע בינטל. חזל דארפן אונז זאגן, תינוקות בת רבים יודעין זאת. אוודאי שטייט אין דאס לשון חכמים עושר, מען לערנט די גמרא איז לשון חכמים מרפא, לשון חכמים אוצר, ס'איז דא עצות רפואה, עצות אין עשירות, אבער דאס זאגן עפעס א כלל דין, חזל רעדן עפעס אנדערש, זיי רופן דאס קויפסט א בינטל, לעבן אידן אויף דער וועלט זיבעציג און אכציג און ניינציג יאר אלע, כצדיק כרשע, לעבן ניינציג יאר. כושי ככושי, אלע האבן די זעלביגע די זעלביגע פרייז, די זעלביגע בינטל, אבער אויך כממילא ס'איז דא אזעלכע וואס האבן לאנגע טעג, טיפע טעג, גרויסע טעג, זאל זאגן באמערק, אוודאי לעבסטו ניינציג טעג, ניינציג יאר ווי יענער, אבער נעם די לאנגע טעג, די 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 ירקות איז דאך נאר א משל, האבן חזל געמיינט. וראיתם את הארץ מה היא. ווי קוקסטו אויף די וועלט אויף עולם הזה? ס'איז א עולם הזה? אדער ס'איז א דבר שלא בא לעולם? דו קוקסט אויף די עולם הבא, דו קוקסט וואס מ'קען פון דא אריינשאלן, וואס מ'קען פון דא אויפטון. מ'האט פריער דערמאנט אז מטבע אינו נקנה בקנין סודר. פארוואס זאגן די ראשונים? פאר דעתא צילתא, נישט נאר היינט, אמאל, מטבע איז געווען ממש א שטיק גאלד, א שטיק זילבער, אבער דער מענטש וואס נעמט די מטבע קלערט נישט אויף דעם, בדעתא אצירתא, אויף עפעס דא מער, יעדער מענטש וואס האט א טאלער, ביי אים איז שוין צוויי, די מעשה מיט די איי, אמאל האט אמאל געהאט א איי האט זיך געקלערט זיך צו זעצן אונטער א הינדל, עס וועט ארויסגיין פון דעם אפרוחים, עס וועט זיין צען אייער, אבער דערווייל איז די איי צובראכן געווארן, נישט דאס און נישט יענץ געווארן, יעדער מענטש וואס האלט א טאלער אין די שכל זעט ער שוין צוויי, טאפלט, דעתא אצירתא, געלט, געלט, איז עפעס מער. ווי זאגט ענקער פרעזידענט? פעיק מאני, פעיק ניוז, זאג איך פעיק מאני! זיין טאלער, די טאלער פון אונקל סעם, ער איז פאלש! וואס האט עס א שוויות? פארן פארט נוקס האבן זיי בארד, און אז איינער וועט איינרייסן און צונעמען דארט איז גארנישט א פאפירל געבליבן. אפילו חזל בשעת ס'גייט שוין אויך די מטבע, דער תציר ס'איז עפעס א פאלשע זאך, ס'איז פעיק, ס'איז נישט אמת, ס'איז פאלש. און די גאנצע וועלט, די גאנצע נכסי עולם הזה אזוי אויך, די מטבע איז עקסטרעם, ווייל די מטבע איז זאגט ארויס וואס האט א מענטש פון געלט, ער קען עסן געלט, געלט איז נאר אויף צו זאמלען, אויף צו האבן נאך און נאך און נאך און נאך. אבער די אלע חומריות פון עולם הזה, וואס קען איך ארויסנעמען פון דעם? ארבע מאות שקל כסף ביני ובינך מאי, ביני ובינך מאי, וואס איז צווישן אברהם מיט עפרון? עפרון א איד האט געהאט א בארד דארטן, טרשים, קבר בחברון, אה, געטראפן א תמימות'דיגע קונה, אים גוט באהאנדלט, גוט גע'שחט'ן מיט די פרייז, גענומען ארבע מאות שקל כסף, געמאכט א וועלט, געמאכט א טאג. ולא ידע כי חסר יבואנו, לא ידע כי חסר יבואנו זאגט די מדרש, אברהם אבינו האט דא געקויפט א וועלט, עולם הבא האט ער געקויפט, מערת המכפלה, ווי אלע תפילות גייען פון דארטן ארויף, דארף דאך קוקן אויף א וועלט אנדערש, פארצייל האט מיר פארציילט. געקומען קיין אמעריקע אין די פאר יארן צוריק, געטראפן א אלטע חסיד, האט אים געפרעגט, וואס מאכסטו דא? פרעגט די טאטע, האט ער געזאגט, איך מאך א לעבן. דער טאטע האט זיך געוואונדערט, אין עברית מאכן א לעבן הייסט מאכן א כיף, א pleasure, מאכן א תענוג, קודם כל א חסידישע איד וואס זאגט ער מאכט מאכט א כיף, און האט עס געזאגט מיט אזא מין קרעכץ, מאכט א, אין אמעריקע האט מען דערצו געזאגט, א מענטש מאכט פרנסה, ער מאכט א לעבן. ס'דא אידן וואס עס מאכן לעבן, זיי זוכן צו לעבן אויף די וועלט, זיי זוכן ווי מען זאגט די אן פרנסה אדורכלעבן די טאג, דינען די אייבערשטן, אויפכאווען קינדער, עפעס נוצן. איז דא אידן וואס מאכן א לעבן, מען מאכט א לעבן. שאלה איז וואס מען זוכט, רבותי, וואס וויל מען, צו וואס וויל מען צוקומען. זאל די אייבערשטער העלפן אונז זאלן האבן די גוטע רצונות און וועלן נאר גוטס, אויך בין נישט אראפ די זייגער, נישט כדרך כלל, בסדר, א רב אפשר קוקט מען גאר. וואס זענט איר? בין איך א גארנישט אבער גארנישט האט געמאכט וואס טיפקע. נו שוין, לאמיר בלייבן שטיין מ'זאל הערן נאר גוטע זאכן. בשם עיקר שטוב און שטארק מדקדק ראש ישיבה שליטא פאר די מורא'דיגע די חיזוק ויסודות, ס'איז געווען א אמת'ע חיזוק התורה, ווען מחזק ווען מ'זאל נעמען די הייליגע ווערטער און ארייננעמען אין די הארצער, און מאכן געזונט און זומער אלע אידן. רבי חנן בן עקשיא אמר הקדוש ברוך הוא זייט סאו קלינג.